Felis atardi, un felis atardi un bia mas den bo programa Kustumbrá tur pero tur djarason akinan na bo radio Delta. E programa Klab'é ku ta e programa di Trabou pa Kòrsou, e programa konsistente kaminda nos ta bin ta informá bo for di na kuminsamentu, nos ta bin ta informá bo nos plannan, nos ta bin ta informá bo nos logronan. Anto tambe nos a bin ku kada topiko, manera nos a bin ku e topiko di enseñansa, nos a bini ku e topiko di e parti sosial, bida sosial elevá, kin kon nos ta bai atendé ku e kobradónan di ònderstant, ku tur e personanan ei. Tambe nos a papia ku bo riba e parti di e trabounan, ku Trabou por Sou sí a bisa bo kon nos ta krea trabou pa no kaba. Anto nos ta keda kòrda bo riba esakinan tur ta riba e plataforma di Radio Delta, pero tambe di Trabou pa Kòrsou. Esei tabata huntu ku señor Jonathan Seymour, huntu ku señor Daphne Hortensia, e parti sosial tabata Abigail Mahalia Boulijn. Anto sigur e parti enseñansa, mi mes komo lider polítiko a amplia riba dje. Anto nos ta sigui, shonnan. Nos ta sigui pasobra un dje kosnan, otro dje kosnan básiko ku Trabou pa Kòrsou tin, ta e parti di kas pa famia. Anto ora bo ta papia di kas na Kòrsou, ta un nòmber di tin nada mas i nada ménos ku señora Ardit Marianne Martha. Señora Ardit, un felis anochi. Por sierto ku señora Ardit ta number Sinku riba e lista di trabou pa Kòrsou. Anto si bo mira riba nos lista nos ta nos ta bisa bo e lista kapas. E lista kapas pa goberná ta pasobra nos tin hendenan ku sin ku nan ta polítiko a lucha kaba i bringa pa derechinan di hende. Meskos señora Ardit Merian a lucha pa kas, bibienda. Nos tur sa e situashon di Fundashon Kas Popular i kasnan, tereno. Meskos ku señor Eric Curial, otro siman ta bin be parti di Agricultura, Cribes y Pesca pa medio di cooperativa, un hende cual bin ta lucha hopi tempo caba. Señor Jonathan Seymour a bin ta lucha hopi tempo pa mustra riba e trabounan nobo cu ta bay bini, e trabounan di futuro. Señor Abigail Mulijn a bin ta keda insisti riba e parti social, caminda el a hala gobierno su orea na algun ocasion y el a yuda tambe cu a corigi algun cos na bienestar di e parti social. Sí, awe nos tin señora Ardit Marian. Señora, un felis anochi. Bon nochi Renox. Bo introduccion ta ta bon cla. Dus nos tin cu bay start mesora pa clab'é. Anto clab'é den e sentido cu nos lema pa hopi aña tabata traspaso di casnan di pueblo ta inevitabel. Correcto. Anto hunto cu Trabou pa Corsou Nos tur komo integrantenan ta bai duna kontenido na e gritu ei. Pasobra e pregunta klave ta, Ku ki derechi ba kita mi derechi? Einan nos ta. Sí, einan nos ta. Mi tin ku bisa ku awe tardi nos ta bai amplia riba e parti di kas di famia, e parti kas di pueblo ta Traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel, anto tambe e areglo di supsidio ku Trabou pa Kòrsou ta haña importante ku mester bin kemen tres punto sigur tur tin di haber ku tur tin di haber ku kas, pasobra pa Trabou pa Kòrsou kas, fa, famia, djei bo ta kuminsá konstruí un bario i konstruí un nashon. Señora, Sí. mi ta kere ta bon pa señora Ardit Maria duna informashon na bosonan manera boso ta kustumá kaba pero e biaha aki bou debachi di Trabou pa Kòrsou, kual Trabou pa Kòrsou ta para 100% tras di e punto aki, e no ta un lema polítiko, e no ta un meta polítiko, e ta un kos ku simplemente fo'i 2021 Trabou pa Kòrsou tambe ta kana kuné, anto nos ta kere un tin mihó hende ku por yuda nos ehekutá e plan pa abo yega na bo kas, stòp e abusonan ku a bin ta tuma lugá pa basta tempu kaba. Sí, pasobra esaki ta un plan nashonal ku mester wòrdu ehekutá lo mas antes posibel. I manera Rennox nos a papia huntu kaba, nos ta bai sòru pa e lei wòrdu ehekutá manera e mester ta. Anto si nos sòru pa e wòrdu ehekutá manera e mester ta, esei ta nifiká ku gobernashonnan tras di turno, tur hende ku tabata na timon ta goberná, a neglishá e pueblo ku ta den e kasnan di pueblo, Na un manera flagrante, pasobra manera ley ta bisa, fe ora cu bo ta dos aña huurdó, bo a bira aspirant cumpradó di bo cas, den e ley ta bisa cu bo tin 20 aña pa paga e cas, cu gobierno mes lo financi'e pa bo, entretanto awor aki e cas nan ey tin mas di 50 aña di existencia, esey ta nifica cu bo derechi a wordo malamente trapa. Anto ku Trabou pa Kòrsou den gobernashon ta un gritu tin, traspaso di kasnan di pueblo mesora. Los nos lo sòru tambe pa e atministrashon di kas di Volkswoningbouw en Huisvesting haña un otro un kara, un kara den e ministerio di SOW, pasobra e lei ta papia palabra kla ku ta e ministerio di SOW mester ta na timon di e asuntunan rondó di vivienda, anto nos lo bai dun'é e sí e kontenido bèk. Mi ke bisa tur hende, nos no tin mester bai krusa frontera ni bai niun kaminda, pasobra promé kasnan sosial tabata wòrdu sirbí dor di nos propio gobièrnu pa medio di woningbedrijf. Woningbedrijf ta eksistí ainda, solamente e ta durmí. Anto awor a yega ora pa lant'é bèk, anto dun'é kontenido konforme loke ta pará den e leinan eksistente, ku ni maske niun gobièrnu ku bin no por kita leinan ei mas. Dikon? Pasobra e lei madre ta eksistí fei aña 1957, e lei ku a repras'é ta fei aña 1962, e lei ta vigente te ku dia di awe. E lei di Sociale Zaken ta fei aña 1960, esei tambe wòrdu adaptá na tres okashon, pero ta eksistí te awe, anto a base di e fundeshi di e dos leinan ei nos lo bai obra na bienestar di e pueblo pa e pueblo haña e trato ke meresé pa medio di e kontenido di e leinan ei. Esei ta korekto. Señor Ardy, number sinku riba lista Trabou pa Kòrsou, ta papia hopi bunita, pero komo lider politiko di Partido Trabou pa Kòrsou mi ke informá bosnan ku tende tur e ministernan ku ta tin promé no tabata ke pa bosan haña bosan kas. Mi ta papia stret. Mi ta den parlamento ocho aña. Mi ta sekundá bo. Korekto. Mi ta ocho aña den parlamento, m'a bin ta mira bai bin, m'a tende ekspreshon di ministernan ku no ta haña ku bosnan mester haña bosan kas. Pero nan si ta biba den nan kas bunita, grandi, di nan nechi. Tin minister asta bai di bai over di bisa ku nan segun nan bosan por mantene bosan kasnan. Ku bosan si bai bosan nan lo bira porko chiki porko nan lo bira pio. Siendo ku awor ki e kasnan bo FKP ku tur esei na manera nan ta no tin mas atenshon. Awor ki den elekshon a manda a pone sèn den diciember ei a manda tur hende bai drecha kashi kushina ku yen ko den pito. Bo sa kere nos un sata aki nos ta biba. Anto pa colmo nan no drecha nan tampoco, pasobra e pueblo ta sclama tur dia, Renos. E grito di mas ferviente cu ta drenta ora bo ta cana tur caminda cu nan reconoce bo como e persona cu a carga e proyecto, nan ta bisa bo, nada, nada no a sosode y tur cos a keda igual. Y ora un persona den sociedad bisa bo esey, esey ta e personanan cu tin e cas di 30 aña pariba, Nan ta nan ta hür e kas i di niun forma nan no ta haña nan derechi ku ta e derechi di mantenshon. Ta p'esei ora Trabou pa Kòrsou ta kana bario, nunka nos a stòp di kana bario. Ora ki nos a ripití un par di bario, enton nos a bai un par di bario ku nos no a bai tampoko. Anto nos ta tuma nota ku bèrdat. Ke men sa kin ta hende riba Facebook, un ta hende buta kos den brievenbus. Hende di kurpa, karni i wesu ta para bisa nos i mustra nos kon nan kasnan no wòrdu tratá pa hopi tempu. Anto bo ta mira, bo ta tuma nota dje esaki tambe. Ke men ta gaña, nan ta gaña. Ta bèrdat nan ta papia. Pasobra nos di Trabou pa Kòrsou te orgániko te den bo bario. Orgániko ta den bo brievenbus, orgániko ta den bo kurpa. Anto ta p'esei nos tin nan pa papia ku bo di manera ku bo ta mustra nos e kosnan ke mende ora ku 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 Ardit Merien ta splika bo tende ene nan no wòrdu yuda anto gaña ta gaña nos ta huntu den e bario nos ta tuma nota anto nos ta konvensí ku a yega momentu pa reenforsá pa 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 buta lei kana. Nos no mag di discriminá, para, pensa, bisa, no, e hendenan aki, nan por cuida nan casa. Absolutamente, ta nos gobiernonan anterior a tene nan mediocre. Duna hende su cas, ke tin derecho riba dje, la e ta prome pa bini na remarke, laga nan, esunnan cu por paga algo si of no, esunnan cu no tin cu paga, pasobra ya nan a paga hopi tempo caba, mas tres bia, dos bia y mei, balor dje cas. Duna nan nan kas, anto laga nan bira hendenan independiente riba nan kurpo. Sòru pa nan kas, sòru pa nan famia. Pa mi ta pun mener kasi awa na wowo, pasobra e orguyo di hende hòmber bo a kita e fo'i dje. E orguyo di hende hòmber yu di Kòrsou ku ta bisa bo, bo ta un dak, kas, di mi mes, riba kabes di mi famia. Te awor ku mi a bak ku penshon mi no a logra esaki pasobra ke tu bai mi tin ku keda trèk, lembe, chupa, pusha, supla na fundashon siendo mi a paga e kas aki mas mas ku dos bia i mei kaba. Anto mi no ke yu hende bin bisa no hay un kaminda ku ora bo paga un kas huur no ta bira di bo. No ta trata djesei. No sea hipokrita. No sea mal informá, no laga hende manipulá bo. Nos ta papiando di un kas ku bo ta hür, anto ke ta bira di bo outomátikamente. Nos ta papiando di kasnan di pueblo ku lei a regla asta promé ku hopi di nos a nase, ku despues di dos aña ku bo tin'é, dado momento abo ta promé ku ta bini remarke pa asta kumpr'é òf e bira di bo. Anto awor ki ku tempu a bai, gobièrnu a prueba su mes via di FKP e 12 miyon ku nos ta manda einan, shete miyon di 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 SOA, sinku miyon di VVP, ku e no bo san no ta haciendo e matenshon manera mester ta pasobra gobierno no por en bes di a bende kasnan masha tempo of dune nan nan kas. Anto di e forma ei usa e sènnan ei anto e 12 miyon sobra pa traha mas kas di pueblo te awe nos keda ta drai den un warwaru un mulina ku nos por sali afó pasobra ta blo buska modo di mantene kas ku eigenlijk tene nan mes mester sigui mantene anto no ta partiendo tereno erfpacht tampoko ni trahando kasnan sosial. Mi ta mi ta robes señora? No, bo dal e martin riba kabes dje klabu Pasobra mientras nan ta perhudiká e hendenan pa no por haña nan kas ku gritunan fofo, nan sí komo mandatario ta heredero di kasnan di pueblo pa medio di famia. Anto e ora ei mi ta mira e motibu di kon bo ta perhudiká esun, manera Carmen sa kaba di bisa awor ei, lei ta lei i pa medio di lei bo a heredá pa bo haña e kas ei pa bo kumpra, anto ku gobièrnu mester a promové e benta. Anto bo no a kumpli, esei ta nifiká ku gobièrnu ta lomba kanti muraya pasobra eigenlijk esun ku debe e pueblo ta e propio gobièrnu. Ora di bende kos di pueblo asina nan tin kurashi. Ora di duna kosnan UTS ku tipiko nan ta tin kurashi. Ora di duna kònsel merikano tereno ku pasa Fásil, kosnan ta ta fásil. fásil a kibra ku lei pa kumpli ku esakinan. Anto awor aki e pueblo, e pueblo, yu hende no por duna e hendenan. Nos a pasa den e barionan Brievengat, nos a pasa den barionan di Suffisant, nos a pasa den bario Di di Domi. Montaña Abou, nos ta bayendo Di Domi Domi. tambe, pasobra nos sa ku nos si Domi ta tuma nos brasa abrí. Te realidat, shonnan, trabou pa Kòrsou. Anto bes nos ta bisa bo, tur partido, tur koló ba duna oportunidat pueblo, pero bon logra keda kla. Ta momento pa trabou pa Kòrsou goberná. Duna bo voto balor. Señor Hardy. Duna duna bo voto balor i sòru pa bo bai pa bo avansá den bida. Anto avansá den bida ke men di un kas komo propiedat, bo bo tinié. Pa fam generashonnan por hasi bon uso di dje. Anto es mas, e e asuntu di mas importante ta ku no ta un limosna bo ta pidi, ta un derechi bo tin ku pa medio di bo voto bo por eksigí gobièrnu pa kumpli ku esei. Anto esei bo ta hañ'é den integrantenan di Trabou pa Kòrsou ku ta kla kla pará pa dal e kabes riba bortin di klabo sin wak patras ni dilanti ni niun forma. Ora nos ta haña nos kara kara ku tur e mandatarionan ei ku tin kara fake, ku a gaña bo tur ten, anto nos ke wak pa nan bin gaña nos den kara. Ta un palabra konsistente nos a papia. Kasnan di pueblo tras su traspaso ta inevitabel. Pa medio di bo voto nos ta rond af e kos ei pa bo i bo famia. Fo'i ora lei ta pará bo tras, kaba òf bo dilanti, den banda, tur manera, ta úniko kos ku falta, gobernantenan orgániko ku kurashi, kurason na lugá, dos pia riba tera. Ta p'esei nos ta bisa bo un kara, un palabra, un karakter. Konsistente. Anto einan nos ta pará mesun kos tambe pa sobrá di poblashon ku ta bisa pero mi tin un trabou bon, pero mi por haña un tereno. Gobierno tin yen tereno para, gobierno ta desaroya, gobierno ta bisa bo dia naya ken tin sèn pa infrastructura. Ata tin sèn awo, ata ta broma ku tin sèn, ta broma ku tin minister di finansa ku a buta ma tantu sèn. Òf ta manipula bosan ta manipula. Ku ta hasi milager. Òf ta suerte di bida a toka bosan te ku bosan sa ku maneh'é. Pasobra e realidat ta asi, ku ta asfaltando kaya ta infrastructura. E realidat ta asi ku tin sèn. Anto ora ki ta falta pa ku e tereno di gobièrnu traha barionan grandi di shen, doshen, treshen kas pa baha e lista di hende ku ta wara na Domeinbeheer. Ta blo fòrsa tur hende pusha tur hende bai kumpra terenonan, un preis di terenonan ku a subri astronomikamente ku dado momento ku no ta ni kuadra mas den e merkado, el a bira un abusu pasobra yu Kòrsou Kasi bo kompetí kontra e makamba ku ta bin ku e euro òf e hende di Inglatera ku ta bin ku su pònt òf e kanades ku ta bin ku su sèn. Sí, ta e realidat. Entonces esei tambe ta unfair. E ta reglá den nos lei, rumannan. Ta p'esei nos tin Fair Trade Authority. E ta unfair competition. E ta un kompetensha unfair pa abo ku ta biba akinan. Anto naturalmente bo no ta yega na un tereno pa traha bo kas, bo tin keda keda hür, keda hür òf skibi bo nòmber na fundashon òf keda den e lista di espera na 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 Domeinbeheer. Esei tampoko no por shonan. Ke men gradualmente trabou pa Kòrsou ke atendé tur e partinan aki, e kosnan básiko, bon enseñansa, kuminda i remedi pagabel i aksesibel, bida sosial elevá, trabounan desente i kas pa famia. Pasobra si bo no tin un kas di famia, esei ta nifiká ku ya parti di bo bida ta bruá, pasobra bo tin ku sali fi bou di un dak pa bo sali bai obra i buska bienestar. Anto a base di esei mester bin mas kas di pueblo den e barionan, nos plannan ta kla, nos tin tur kos deliñá riba un rei ta kon esei mester tuma lugá. Anto ta e momento oportuno mester yega pa nos por haña e poder pa asina por ehekutá e mandato di traha kasnan di pueblo pagabel pa famia i no kasnan di pueblo ku ta vislumbrá na kaminda ku nan preis final ta 275,000 florin. Pasobra nos ta bai mas atras. Nos ta bai mas den problema i ora e kas ku nan ta primintibu Abo ta paga shete añ, anto bo yu ku a kabi studia tin ku bin paga sobrá pa bo. Ni bo yu ni abo no tin un bida elevá, pasobra bo yu tambe tin derechi di forma su propio bida. Ta ke koi, señora? Sí, ta asina, Ta ke koi? asina nan a bendé, ku bo abo ta paga shete aña, anto ora abo kabi paga shete aña, ora bo yu ku kabi studia tin ku tum'é over pa sigui paga pa bo. Pa un total di diesinku aña. Nos ta kibra famia. Keme ora bo kere ku bo yu tuma e pa riba su pia su mes, awor no, bo ta hinka yu den skochi di mama bek, anto bis'é awor abo tin un paga akinan, di ke tin ku hasi mata su mama sa ke foi kas? Pasobra e mucha tin bai biba ku su famia tòg. E mucha ei, el a bin pa para riba su pia, el a bai studia, el a bin bek sea na Kòrsou, den Karibe, den region unda ku ta, el a kaba di studia, el a entra bou, en bes di e para riba su pia, famia fortifiká, Awor ta un bin wak ku ta atendé ku kas di mama, anto kan ta hasi forma su su famia su mes. Bo ta komprendé ku ta problema e ta ña ku su kasá di tur manera pasobra nan a plania bai riba nan mes tòg. Manera bo di, pasobra eikel ora e yu kabi studia e tin ku bin krese e pais. Korekto, Ku ku labor, ku famia krese, ku mas tantu hende, pa ku e hendenan ku boso ta buska, ku nan ta buska pa bisa e poblashon mester bira mas tantu, Ta esei ta trabou real ora bo ta bai plania bo famia. Awor bo por plania bo famia pasobra bo tin ku kòrta ku e gobièrnu a sòru pa bo haña un kas ku mama ta paga shete aña anto yu ta bin heredá debe pa sigui pa paga pa diesinku aña. Ami ami ta bisa oho no firma nada pasobra ora bo firm'é bo ta den. Anto señor Carlos bo sa kita mas tristu? Nan ta subsidiá e kasnan ei pa te sierto montante di entrada. Nan ta subsidiá nan pa seishen heldu pa luna, pa un total di 7200 heldu pa aña. Anto e kas ku nos a plania konforme lei ku mester bai p'e hendenan, un ta yega e suma ei di 7200 florin. Pero nan ta traha un traba Pa e kasnan e no bai, dikon Rennox Calmes nan ta tra e traba? Pasobra e 12 miyon florin te esei te e miel di abeha ku nan no ke duna kuenta anual, ku ku nan ke duna kuenta anual, un tin kuenta anual pa 12 aña kaba, Algemene Rekenkamer ku nan ta bisa no por drenta awor, a drenta kaba na 2014 i laga un rapòrt atras devastador kaminda ta bisa ni e. Rapòrt na skonde. Si e ta ei si, anto nan ta bisa den e rapòrt ni esun ku. ku ta duna e plaka na e fundashon, ku ta gobièrnu, ni esun ku ta tuma e plaka, den e kaso aki ta Fundashon Kas Popular, na niun di dos no por responsabilisá e dunamentu i e tumamentu. Bo Ta sa un ku e bira un problema bèrgwe. desèmber ei, no? Asina nan Desèmber tin komprendé. tratamentu di presupuesto, e ku e bira un problema pasobra parlamento dado momento ta tin par di miembro, un ta kier a duna diesdos miyon mas. Pero nos a pasa man na nos kurason. Bo sa dikon? Pasobra ora ku nos keda sin duna diesdos miyon pa na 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 pasobra parlamento ta manda e sèn ei pa pa e dos ministerionan, VVRP i SOA, p'e bai. Ta tin un par di parlamentario entre otro a a a pensa bon, entre nan mi tambe. Pasobra dado momento paki nos ta manda diesdos miyon pa hende ku mester sòru pa kas pa hendenan, den kas ku FKP? Pero en duna cuenta anual masha aña. Pero kico a pasa? Nos a pensa pero si nos keda sin mand'e, nos ta straf FKP. Nos ta straf e ciudadano. A base di? Pasobra e ta keda sin aña djes dos miyon pa drecha nan cas, nan haci con nan do. Y nan ta pata algo, e ta ta algo di tension dado momento cu como Pero ta. hende bo mester a pensa, mi ta bay perhudica ciudadanonan pa keda keda sin aña yudansa. Of mi ta para riba tende 12 miyon ki nan bisa FKP te ora bo bin. Anto ora e ta bira un situacion cu dado momento, anto mi tin cu bisa tambe e parlamentarionan cu a pensa esaki no ta son di coalicion no. Son di coalicion a sigui duna sèn numa mas e cuenta anual ta bin. Anto e cos di no por cu ta contra ley. Tur e instancianan na luna di april mester manda nan cuenta anual pa parlamento di Corsou. Anto dado momento tin un caminda cu tin cu bay atende cu e situacion aki. E barco ta bay pega pasobra cu trabao por Corsou cu mas asiento den gobernacion ta bay bisa no way. Nos ta ku e sèn ei, nos ta buta un otro kaminda laga nan atendé te dia FKP mustra kuentanan anual. Ami ta, ami ta. Pero nos mester ta den koalishon pa nos hasi esei. Sí, ami ta sostené bo, pero solamente e preshon ku tabata bini pa no manda e plaka, ya ta manera Carlos ta bisa e tabata eksistí den desèmber, pero den nos avanse durante dies aña e kos ei a sosodé dos be kaba. Anto kasi gobierno a here kai e dos besnan ei pasobra un dje hendenan ku tabata maneha e fondo pa manda pa nan a bisa bon kla ku e no ta mand'é pasobra e sèn no ta wòrdu aloká i usá pa e meta. Anto dicho echo e tin rason pasobra te ku fecha di awe e kasnan no ta wòrdu mantené. E 12 mionnan no por duna kuenta i rason di e 12 mion, anto ami ta kere ku Trabou pa Kòrsou haña e oportunidat pa drenta, esei ta den gobernashon, goberná, esei ta nifiká ku Kòrsou pa Trabou ta sòru, Trabou pa Kòrsou ta sòru pa e fondo ei wòrdu aloká den un otro forma. I manera nos planifikashon ta, Tene na kuenta ku woningbedrijf ta na kaminda. Anto ta parlamento shonan ta disidí, no ta yu minister. Ta parlamento den su mayoria ta disidí. Anto ku Trabou pa Kòrsou mas asiento den parlamento, bosan por garan, nos por garantisá bosnan ku e sèn ei ta bai pa bosnan. 12 mion, nos ta mester mas mes tambe por sierto, pero ku 12 mion ei, E por nos por hasi hopi kuné. Un plan nobo, un plan nobo pa mas kas bini, pa e suidadanonan ku tin yu den kas, nieto den kas, tuma nieto den kas, pasobra no tin salida pa e hendenan por haña un bibienda pa nan forma un hogar felis na un manera desente. Anto a base di esei nos ta bisa ku e alokamentu di e 12 miyon florin ei lo terminá ku e traspaso di e kasnan. E ora e famianan mes ta bai hunta huntu, nan ta bai paga erfpachkanon na gobièrnu. OZB tambe. Sí, si tin mester, pasobra mama Gobièrnu koba ta di haña ke mas kas entrada. nan no ta haña kai bai OZB, pero gobièrnu ta bai haña entrada direktamente ke no ta hañando awor aki. Korekto. Gobièrnu ta hañando problema i mas problema i señor Calmes otro sim den otro edishonnan nos tin ku bai papia loke korte tambe a bisa ku Fundashon Kas Popular Ta na duda ku e ta operando legalmente, pasobra korte a yam'é beweerdelijk beheerder. Ke men di e papelnan ku nan a presentá pa bisa nan ta representá gobièrnu no tabata sufisiente. Anto ora e korte a bisa abo ta pretendé tal kos pero te awe, te ku fecha awe esun ku ta hoofdelijk aansprakelijk pa tuma desishon tokante kasnan di pueblo Ta gobièrnu. Ke men di si parlamento tin e outoridat pa instruí su gobièrnu, e kosnan lo kana mas lié i awor aki ta buta mi den e historia di kasnan di pueblo, mi ta mi tin un dokumento kaminda señor Angel Salsbach ku tabata diputado, e último diputado ku a papia den un un reunion di Konseho Insular, el a bisa, mi ta manda un mensahe pa bosnan, Tra duna e hendenan e kas, pasobra e kas ta mas mihó sirbí den man di e hendenan, pasobra awor aki boso ta hasi un pòter fan, e kasnan ta keda shushi, boso no ta hasi nada na bienestar di pueblo. Pero si nan a tende e grito ei, fin na aña 89, 93, Awe e desaroyo ku bo ta mira bòrchi, aki ta bin shen kas, aki ta bin dos shen kas, lo tabata por a eksistí pasobra ke 12 mion ei nos ta hasi hopi kos i bo mes sa Calmes nos ta orgániko, konsistente i ke traha kos bon pa pueblo. Anto den e mes rosei nos ta bisti ori pa bo komprondé ku unu. E idea ku nan a bin kuné di kuenta i yu ta hasi kiko pa mama ku koi kema e nan ki no a komprondé mes kita famia. Nan no ta pará pa famia. So famia no ta pa bo kibra famia sino of mara famia na otro dje forma ei. Kema nan ta bisa nos ta papia di kas pa famia, pasobra nos ta bisa kas, so kas pa famia. Banda di esei bo ta mira tambe tur loke señora Merdita Ardita a bin trese dilanti ta bo san komo de bon kla. Ku pueblo, e dianan aki ta fiestamentu tin, pegamento di bandera tur kaminda, invitá bo bin baila, bin kome, bin bebe, mi mester bisa bo bai, bai tur. Puntra nan kua ta kla pa na bo bo kas òf pone pa bo traha bo kas òf pa bo pega blòki tiki tiki te riba tereno segun bo forsa òf hañando un fiansa òf un hipotek. Puntra nan kua. Anto bai gosa di nan, pero e realidat ta ku trabou pa Kòrsou Sin fiesta, sin bandera, ta bin ku kuater asiento den kas. Anto esei ta ku sosten di abo, pueblo. Sí, anto pa sirbi bo meho, pa sirbi bo manera mester ta na òrdu. Anto ku regla, ku desensia, ku leinan den bo banda mester wòrdu kumplí. Anto ora leinan den bo banda wòrdu kumplí, esei ta nifiká ku tur e desishonnan ta na ventaha di e pueblo. Anto no ventaha den e pueblo pasobra bo ta bin Chifla aki, chifla ayá pa bo haña yudansa. Nos un konosé e ku yudansa. Nos ta traha strukturanan legal, visibel, transparente ku bo ta kana yega. Legal, visibel, transparente. Legal, visibel, transparente. Bo no ta bira marioneta di nun hende ni lembelansa. Yega bo ta yega, esaki ta mi derechi. Manera e lei a splika, yega, eksigí bo derechi. Ami por hasi nada mas otro Esun ku ta na mando di firma bo derechi i duna bo kumpli ku e. Kumpli ku lei. Ku lei. Anto esei nos ta para p'e komo trabou pa Kòrsou komo gobernantenan orgániko. Korekto. Señora, no, mirando ku nos yega final di programa, señora Ardit Marianne Martha, number sinku riba e lista di trabou pa Kòrsou orgániko konsistente. Bo tin último palabranan ku bo ke duna nos hendenan p'e programa di awe? Awe, nunka mi no a bai dirigí, dirigí, dirigí pa pidi sosten. Pero mi ta pidiendo sosten. Mi ta pidiendo sosten di voto. Anto mi ta pidi sosten di voto masal. Dikon? Pasobra mi tin Rennox Calmes, lider polítiko di di Trabou pa Kòrsou den mi banda, den e forma ku el a operá kaba, el a demostrá bo kaba den Staten ta ki tipo di kabayero e ta. Ke men di awor aki ta kumpli nos ta bai kumpli. Nos tin un tag team, tur hende ku ta riba e lista nos a unifiká i palabrá ku nos ta bai duna realse na e pueblo na un manera dinámiko i real. I tur hende a sigui mi. Tur e periodo ku mi a sali pa boso, mi no ta bafei riba e kaminda ei. Te kaminda ei ta e kaminda di hustisia pa bo por yega i wòrdu sirbí manera Debe merece. Korekto, no tur bia bo ta di akuerdo kuné, pero ora ta papia, bo ta para skuch'é. Paso no tin duda ku te ta e mihó parlamentario den ultimo kuater añanan den e 21 parlamentarionan. Anto si ta trata di lider politiko di Trabou pa Kòrsou, señor Rennox Calmes. Anto p'esei nos ta bisa bo bèrdat, 21 di mart awor, despues di karnaval shownan, tin un realidat. No Tin tin awa kuater pa laba. aña i ocho aña mas pa nos bai goberná i hasi e transformashon real di e pais aki. E kosnan básiko, ban stòp di bula ku ali manteka gobernantenan, pero ban atendé e kosnan básiko, bon enseñansa pa futuro. Un bida sosial elevá, e kobradó di ònderstan tur esakinan, nos tin ku bai yuda nan. Bo bo no por sigui biba un bida di strès. Pa nan Bo no por sigui, krese. korekto. Bo no por sigui biba un bida di kada bes bo tin ku kore trai. Anta ora nan pone fiesta so mi por kome, ora nan parti un sèn chikí so mi por haña. No, bo mester haña strukturalmente henter aña pa bo biba felis. Anto bo kuminda tambe, preis di kuminda, kuminda na drechi, remedi, bo tin ku kita for dje receptregeling ei. Nos a mustra bo e plan, nos a mustra bo kon nos ta hasié. Nos ta mustra ku nos ta krea masha hopi trabou mes. Nos a ripití na asina tantu e kansa e úniko partido ku por a bisa bo atraves di e tur e tempunan aki kon ta krea trabou. Kamba entro otro ta papi'é pero nan por bis'é. Ta Jonathan Seymour a sali kuminsá mustra am den kaso aki a mene eks minister di ekonomia kon ku no por keda riba turismo so pero mester diversifiká tur hende por kòrda e siman ei kon a bòltu kashaka i bisa basta di papia di turismo so tin mas manera pa bai. Anto awor aki nos ta riba e parti di Kas pa famia. Kas pa famia, kas pa famia, hopi importante, nos tin tur manera yegando na kas nan famia, no abo so ta en bo kas, pero ta krea trabou pa hopi hende tambe, e muchanan ku bai skol, skol di fishi te nan ta bin traha, traha tur e kasnan ku mester ta 12 miyon ei, Asina tur bo mes. ekonomia drai, bo Asina ta paga mes. hende ku men, fuera ku ta bo ta haña bo kas, bo dak riba bo kabes komo famia orguyoso komo hende hòmber i mama, Am tambe, pero bo ta in ku hende ta haña trabou, anto bo tin yori tambe ku dado momento nos ekonomia ta bai drai, nos fondo di SVB ta haña asina tantu hende ku ta invertí den dje, penshun no ta un problema mas, aov tur esakinan, anto ori gobièrnu tin sèn pa drai di bèrdat. Nos pais ta hala rosea limpi, puru. Korekto. Ku e kambionan ke hala rosea limpi i puro i señora Abigail Boelijn ta kla pará pa e Hendenan ku ta den e struktura di ònderstan pa nan a wòrdu guiá, anto pa nan no keda den e struktura ei pegá. Nan ta drenta pa nan haña un forma pa kana, anto pa despues nan sali pa bai pa e trabounan ku nos ta bai generá pa asina nan tambe por haña un bida elevá, desente manera mester ta. Korekto. Anto ta otro hende ku pia riba tera, kurason na lugá, ku su formashon Militar, un hende social pero cu su formacion militar kema e sa con buta cos pasa. Comando ta bay haci coy, anto esey ta bay haci pa bo sa. Shownan pa awe, nos yega na final di nos programa Clabe, otro programa interesante di bo partido politico Trabou pa Corsou. Pa awe tabata tur cos di parti Trabou pa Corsou, e gobernantenan organico, consistente, transformando y construi Corsou bute Riba pia. E kosnan básiko nos ta bai hasi pa bo, duna bo voto balor. Trabou pa Kòrsou. Atelista di kalidat pe kosnan básiko Atelista di kalidat pe kosnan básiko Bon enseñansa Trabou pa Kòrsou Un bida sosial Trabou pa Kòrsou Un bida elevá Trabou pa Kòrsou Kuminda i remedi Trabou pa Kòrsou Pagabel i aksesibel Trabou pa Kòrsou Trabounan desente Trabou pa Kòrsou Kas pa famia Trabou pa Kòrsou E kosnan básiko Trabou pa Kòrsou E transformashon Orgániko pa Kòrsou Kon kompar'é Trabou pa Kòrsou E join the train Trabou pa Kòrsou Si, si, join the train Trabou pa Kòrsou Gobernante Gobernante Orgániko Gobernante Tene bo kurpa! Un kara, un palabra, un karakter. Konsistente.